Գերապատիւ հայր սուրբ օրուայ բանախօս, արժանապատիւ գերապատիւ հոգեւոր հայրեր, մեծարգոյ երեսփոխան, պատուարժան Յովիթա Սողոմոն Թեհլիրեան կոմիտէութիւն, պատուարժան Հայ Դատի քոյր միութիւններու, կրթական մարմիններու եւ հոգաբարձութեան ներկայացուցիչներ, ազնիւ ընկերուհիներ ՀՕՄ-ի Գանատայի շրջանի եւ մասնաճիւղի վարչութեանց, յարգարժան հիւրեր, ՀՕՄ-ի բարերարներ, բարեկամներ եւ շատ սիրելի նուիրեալ ՀՕՄուհիներ, բարի եկած էք։ Կամքի, հաւատքի կոթող անսասան, յոյսի սերմնացան, ցաւի բալասան։ 116 տարուան ՀՕՄ-ը եղաւ օրհնաբեր ձեռք։ Զինուեցաւ կամքով պայքարելու ու դիմագրաւելու բազմազան դժուարութիւններ ու հաւատաց իր կոչումին՝ իրագործելու նպատակադրած ծրագիրները։ Եղաւ աւելի քան 100 տարուան հեռաւոր վանքի մը կոչնակի մեղմ անուշ ղօղանջը, որ երկնային անդորրութեան քաղցրութիւնը ցօղեց որպէս բալասան ու սպեղանի տարասփիւռ հայութեան տառապահոծ հոգիներուն։ Այսօր Թորոնթոյի Ռուբինա մասնաճիւղը մեծ հպարտութեամբ ու խորին երախտագիտութեամբ համախմբուած է իր անդամներով ու համակիրներով, ոչ միայն նշելու 63 տարիներու նուիրեալ առաքելութեան երթը, այլ յարգանքի տուրք մատուցելու կազմակերպութեան մը, որու սրտին մէջ ընդմիշտ բաբախած է հայութեան հանդէպ անմար սէրն ու անմնացորդ նուիրուածութիւնը։ Այսօրուան տօնակատարութիւնը ոչ միայն անցեալի ձեռքբերումներու գնահատումն է, այլ նաեւ ապագայի հանդէպ մեր վերահաստատուած խոստումը։ Խոստում՝ շարունակելու օգնել, կրթել, պաշտպանել եւ զօրացնել։ Խոստում՝ պահելու մեր ազգային դիմագիծը եւ փոխանցելու զայն յաջորդ սերունդներուն։ Այս 63 տարիները վկայութիւն են, որ միասնականութիւնը ուժ է, իսկ կազմակերպուած ծառայութիւնը յարատեւումի երաշխիք։ Սերունդներ փոխուած են, պայմաններ փոխուած են, սակայն ՀՕՄ-ի ոգին մնացած է նոյնը՝ անձնուէր, խիզախ եւ հաւատքով լեցուն։ ՀՕՄուհին վճռած է ապրիլ, որովհետեւ ան այն վտակն է, որ պիտի ճեղքէ ովկիանոսը, աղբիւրն է լոյսին ու յոյսին, ախոյեանն է զոհաբերութեան եւ առաջնորդը արդարութեան, բայց մանաւանդ ՀՕՄ-ը աննահանջ դպրոցն է հայ ազգային պատկանելիութեան եւ գիտակցութեան։ Մենք հպարտ ենք մեր անցեալով, վստահ ենք մեր ներկայի ծրագիրներով եւ առաւել վճռական կառուցելու ապագայ մը, ուր ՀՕՄ-ը կը շարունակէ մնալ անմար ճրագը Հայաստանի, Արցախի եւ համայն հայութեան համար։ ՀՕՄ-ը հայ կանանց ճշմարիտ լոյսի ուղին է սրբազան։ Հայ Օգնութեան Միութեան պատկանիլը պատիւ եւ հպարտութիւն է իւրաքանչիւր անդամի։ ՀՕՄ-ի լուսաւոր ուղին թող շարունակուի ի փառս մեր ազգին եւ ի շահ մեր ժողովուրդին։ Տարեդարձդ շնորհաւոր, Հայ Օգնութեան Միութեան Ռուբինա մասնաճիւղ, եւ հազար ապրին ՀՕՄ-ի մեր անխոնջ ընկերուհիները։ Շնորհակալ։ Գերապատիւ Տէր Գեղարդ Ծայրագոյն Վարդապետ Քիւսպէքեան, առաջնորդական փոխանորդ Գանատայի հայոց թեմի, հոգեշնորհ Տէր Գարեգին Ծայրագոյն Վարդապետ Շխրտըմեան եւ արժանապատիւ Տէր Տաթեւ Աւագ Քահանայ Միքայէլեան, հոգեւոր հովիւները Թորոնթոյի Սուրբ Աստուածածին Առաքելական Եկեղեցւոյ, մեծարգոյ երեսփոխան պարոն Արիս Պապիկեան, ընկեր դոկտոր Ռազմիկ Պէպէճեան, Սողոմոն Թեհլիրեան կոմիտէութեան ներկայացուցիչ, ՀՕՄ-ի շրջանային վարչութեան անդամ եւ Ռուբինա մասնաճիւղի ներկայացուցիչ ընկերուհի Մարալ Միսիրեան եւ շրջանային վարչութեան անդամներ ընկերուհի Վարդուկ Պարտաքճեան եւ ընկերուհի Արաքսի Փիլաւճեան, քոյր միութիւններու ներկայացուցիչներ, յարգելի հիւրեր, մասնաճիւղիս նուիրեալ ընկերուհիներ, կամաւորներ եւ սիրելի ներկաներ։ Ժողովուրդիս հետ, ժողովուրդիս համար։ Այս է ՀՕՄ-ի նշանաբանը։ Այս նշանաբանը եղած է եւ կը շարունակէ ըլլալ ՀՕՄ-ի Ռուբինա մասնաճիւղի նշանաբանը կազմաւորման օրէն ի վեր։ Իր գործունէութիւններուն գլխաւոր նպատակը, ըլլան անոնք կրթական, դաստիարակչական, մշակութային, ընկերային կամ առողջապահական մարզերու մէջ։ Այս տարի մասնաճիւղս իր 415 անդամներով կը տօնէ իր վերակազմութեան 60-րդ ամեակը։ Հաւատարիմ մեր հիմնադիրներուն տեսլականին, մասնաճիւղս կը շարունակէ անոնց սկսած ազգանուէր գործը եւ իր զանազան ծրագիրներով կը ջանայ նեցուկ կենալ մեր հայրենակիցներու կարիքներուն, ըլլան անոնք գաղութիս մէջ, հայրենիք կամ աշխարհասփիւռ։ 2025-26 տարեշրջանը սկսանք յուլիս ամսուայ վերջաւորութեան մեծ եռանդով։ Շնորհիւ մասնաճիւղիս 18 յանձնախումբներու ժրաջան աշխատանքին, այս տարեշրջանը եղաւ եւ կը շարունակէ ըլլալ բեղուն տարեշրջան մը եւ մեծ ներդրում ունեցաւ եւ կը շարունակէ ունենալ ՀՕՄ-ի նպատակներու իրականացման, ինչպէս նաեւ գաղութիս բարելաւման։ Հայ Օգնութեան Միութեան Թորոնթոյի Ռուբինա մասնաճիւղի աշխատանքները կրնանք ամփոփել վեց կարեւոր նպատակներու տակ։ Առաջին նպատակը՝ հիմնել եւ նեցուկ կանգնիլ ՀՕՄ-ի վարժարաններուն եւ ամանային ճամբարներուն։ Ուսումնական գետնի վրայ մեր նպատակը միշտ եղած է մեր աշակերտներուն ամառնային արձակուրդը հաճելի ու դաստիարակչական շրջան մը ընել։ Ուրեմն, 1970-ին մեր մասնաճիւղը կարիքը զգաց եւ սկսաւ ամառնային դպրոց մը, որ 1994-ին վերածուեցաւ ամառնային ճամբարի։ Այդ թուականէն ի վեր Ռուբինա մասնաճիւղի վարչութիւնը ամէն տարի կը կազմակերպէ ամառնային ճամբարը։ Ամառնային ճամբարի յանձնախումբը եւ տնօրէնուհին արդէն սկսած են ծրագրել 2026-ի 8 շաբաթներու ծրագիրները եւ պտոյտները, եւ յունիս 29-ին ամառնային ճամբարը իր դռները պիտի բանայ եւ ընդունի մեր սիրելի փոքրիկները։ ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանի Ռուբինա մասնաճիւղի մանկամսուրը, Պապայեան մանկապարտէզը, Քոլոլեան նախակրթարանը եւ Լափոյեան երկրորդական վարժարանը մեր սրտներուն մէջ կարեւոր տեղ ունին։ 1979-ին ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանի բացումէն ի վեր ՀՕՄ-ը միշտ եղած է մեր վարժարանի կողքին, ըլլայ ան նիւթապէս կամ բարոյապէս։ Վերջին 47 տարիներուն նման, այս տարի եւս Ռուբինա մասնաճիւղը իր մասնակցութիւնը բերաւ ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանի թելեթոնի արշաւին։ Այս տարուայ տօնավաճառի հասոյթէն մասնաճիւղս նուիրեց 65 հազար տոլար։ Կ'ուզեմ հոս շեշտել, թէ ինչպէս ամէն տարի, ՀՕՄ-ի Գանատայի շրջանը կը նուիրէ 12 հազար տոլար ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանի, Քոլոլեան նախակրթարանին եւ Լափոյեան երկրորդական վարժարանին, 1000 տոլար Պապայեան մանկապարտէզին, 1000 տոլար ՀՕՄ-ի Ռուբինա մանկամսուրին եւ 2000 տոլար ՀՕՄ-ի ամառնային ճամբարին։ Ուրեմն, այս տարի Գանատայի շրջանը եւ Ռուբինա մասնաճիւղը միասին նուիրեցին 81 հազար տոլար ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանին եւ ճամբարին։ Ուրախ եմ հոս յայտարարելու, որ ՀՕՄ-ի Ռուբինա մասնաճիւղը մեծ եռանդով իր ներդրումը պիտի բերէ ՀՕՄ-ի ամէնօրեայ վարժարանի նոր շէնքի գնումին, նուիրելով 500 հազար տոլար։ Այս պատմական եւ շրջադարձային նուիրատուութիւնը ընելու կարողութիւնը կը պարտինք մեր ընկերուհիներու տարիներու անձնուէր աշխատանքներուն, որոնք շահաբեր ձեռնարկներ կազմակերպելով առիթը տուին վարչութեան հաւաքել այս գումարները, որպէսզի կարենանք այսօր այս անկիւնադարձային նուիրատուութիւնը ընել մեր սիրելի դպրոցին։ Մեր երկրորդ նպատակն է կատարել յատկացումներ համալսարանական ուսման կրթաթոշակներու, ինչպէս նաեւ կամաւոր ծառայութեան։ Ամէն տարի Ռուբինա մասնաճիւղը կը յատկացնէ կրթաթոշակ մրցանակներ, որ կը տրուին մեզի դիմող համալսարան եւ քոլեճ յաճախող ուսանողներուն։ Այս տարի համալսարանի կրթաթոշակներու թիւը բարձրացուցինք 9-էն 13 եւ քոլեճի կրթաթոշակներու թիւը բարձրացուցինք 1-էն 2։ Այս տարի նաեւ բարձրացուցինք կրթաթոշակ մրցանակներու գումարը 1000 տոլարէն 1500 տոլար։ Քիչ յետոյ այս ուսանողներուն պիտի յանձնենք իրենց կրթաթոշակները եւ երիտասարդ կամաւորի մը պիտի ներկայացնենք իր մրցանակը։ ՀՕՄ-ի Գանատայի շրջանային վարչութիւնը ամէն տարի կը տրամադրէ 12 կրթաթոշակներ համալսարանի ուսանողներուն եւ հինգ կրթաթոշակներ քոլեճի ուսանողներուն։ 2025-26 տարեշրջանին 12 համալսարանի կրթաթոշակներ ստացող ուսանողներէն հետեւեալ վեցը Թորոնթոյէն էին. Մեղեդի Պեքմեզեան, Նիքոլ Սեւան Մարգարեան, Ռուբէն Օհանեան, Անտրու Այիք, Անդրանիկ Մինասեան եւ Լորի Փանոսեան։ Շնորհաւորութիւն բոլոր կրթաթոշակներ ստացողներուն։ Մեր երրորդ նպատակն է քաջալերել գործունէութիւններ, որոնք կը սատարեն կանանց հեղինակութեան զարգացման եւ միջսերնդական յարաբերութիւններու։ Ղեկավարներ պատրաստելու կարիքը զգալով, հինգ տարիներ առաջ մասնաճիւղս կազմակերպեց ապագայ ղեկավարներ պատրաստելու դասընթացքեր, այսինքն Leadership Development Program, սեպտեմբեր, հոկտեմբեր եւ նոյեմբեր ամիսներու ընթացքին։ Այս դասընթացքները յաջողութեամբ պսակուեցան անցեալ չորս տարիներուն եւ պիտի կրկնուին այս տարի եւս։ ՀՕՄի Ռուբինա մասնաճիւղը գեղեցիկ սովորութեամբ տարիներէ ի վեր կը նշէ Կանանց միջազգային օրը, որուն միջոցաւ կը շեշտուի հայ կնոջ առաքինութիւնները որպէս դաստիարակ, հասարակական գործիչ, մտաւորական, ընկերային ծառայող, պաշտպան հայ ժողովուրդի արժանապատուութեան եւ վերջապէս որպէս հայ մայր։ Կիրակի մարտ 8-ին մասնաճիւղս մեծ յաջողութեամբ միասին տօնեցինք մեր 17-րդ Կանանց միջազգային օրը, ունենալով երկու բանախօսներ, ընկերուհի դոկտոր Լալէ Մանճիկեան եւ տիկին Թինա Կարապետեան։ Մեր չորրորդ նպատակն է օգնութեան ձեռք երկարել եւ բարոյապէս նեցուկ կենալ կարօտեալին եւ գաղութիս տարեցներուն։ Նախաձեռնութեամբ Ռուբինա մասնաճիւղին 1987-ին ունեցանք մեր ընկերային ծառայութեան գրասենեակը, որ 39 տարիներէ ի վեր մինչեւ օրս կը շարունակէ հոգալ եւ օգտակար դառնալ գաղութիս զանազան անդամներուն։ Այս գրասենեակը բաց է երկուշաբթի օրէն մինչեւ ուրբաթ, ժամը 10-էն 4:30, եւ մեր պաշտօնեան պատրաստ է պատասխանելու ձեր բոլոր հարցումներուն։ Մեր ընկերային ծառայութեան գրասենեակի կամաւոր ընկերուհիները ամիսը անգամ մը տաք ճաշ կը պատրաստեն եւ կը հրամցնեն մեր 20 երէցներուն, որոնք կը բնակին Fieldstone Commons Community Center, Community Care Center-ին մէջ, Արարատ բաժնին մէջ։ Մեր կամաւորները զանազան տօնական առիթներով նաեւ կ'այցելեն հոն բնակող տարեցներուն։ Մեր հինգերորդ նպատակն է կազմակերպել դաստիարակչական նախաձեռնութիւններ, ի միտի ունենալով գաղութիս պահանջները։ Գաղութս լուսաբանելու եւ կարեւոր առողջապահական եւ հարկաւոր իրողութիւններ փոխանցելու նպատակաւ ՀՕՄի Ռուբինա մասնաճիւղը եւ Օնթարիոյի Գանատահայ բժշկական ընկերակցութիւնը միասնաբար կազմակերպեցին եւ հրաւիրեցին դոկտոր Քրիստիան Թռնամեան եւ դոկտոր Միրէյ Կարապետեան, որոնք մարտ 22-ին ներկայացուցին ամենուս շատ հետաքրքրող նիւթը՝ կշիռքի նուազեցման դեղամիջոցներ, Ozempic, GLP-1, բժշկական եւ սննդաբանական մօտեցում։ Ռուբինա մասնաճիւղը նաեւ կը կազմակերպէ իր յաջորդ դասախօսութիւնը, որ տեղի պիտի ունենայ յունիս 7-ին, նիւթը ունենալով Artificial Intelligence եւ անոր ազդեցութիւնը մեր մտային առողջութեան վրայ։ Մեր վեցերորդ նպատակն է պահպանել մեր աւանդական սովորութիւնները ու զօրավիգ կանգնիլ մեր մշակութային ժառանգին։ ՀՕՄի Ռուբինա մասնաճիւղը ամէն տարի կը կազմակերպէ հետեւեալ ձեռնարկները պահպանելու մեր սովորութիւնները. տարեկան տօնավաճառը, մայրերու օրը, բարեկենդանը, տոհմիկ օրը, հոգեհանգստեան պաշտօն մեզմէ բաժնուած բարերարներուն եւ ընկերուհիներուն յիշատակին եւ ՀՕՄի օրը, որ այսօր կը տօնենք։ Ինչպէս բոլորս գիտենք, մեր մասնաճիւղի տարեկան տօնավաճառը ամենահասութաբեր ձեռնարկն է։ Նոյեմբեր 1 եւ 2, 2025-ի շաբաթավերջին տեղի ունեցաւ մասնաճիւղիս 57-րդ տարեկան տօնավաճառը, որ մեծ յաջողութիւն արձանագրեց։ Ինչպէս քիչ առաջ նշեցի, մասնաճիւղս մեծ գոհունակութեամբ այս ձեռնարկի հասոյթէն 65,000 դոլար յատկացուց ՀՕՄի ամենօրեայ վարժարանի 2026 թելեթոնին։ Չմոռնանք մեր ամենէն սիրտին մօտ խօսող տօնը՝ մայրերու տօնը։ Ինչպէս ամէն տարի, մայիս ամսուան մասնաճիւղս կը տօնէ մայրերու տօնը, պատուելու համար բոլոր մեր մայրերը, որոնք սիւներն են մեր ընտանիքներուն։ Այս տարուայ ձեռնարկը տեղի պիտի ունենայ շաբաթ՝ մայիս 9-ին։ Փետրուար 27-ը 2026-ին նշեցինք Բուն Բարեկենդանի տօնը, կազմակերպելով հաճելի ձեռնարկ մը, որուն մասնակցեցան մօտ 250-է աւելի մանուկներ եւ իրենց ծնողները։ Շարունակելով մեր տոհմիկ օրուայ տօնակատարութիւններու շարքը, այս տարի կազմակերպեցինք մեր 31-րդ նախաձեռնութիւնը՝ Եգիպտոսի, Սուտանի եւ Եթովպիայի հայ գաղութներու ձօնուած տոհմիկ օրուայ երկու օրերու վրայ երկարող ձեռնարկները տեղի ունեցան շաբաթ եւ կիրակի՝ 22 եւ 23 նոյեմբեր 2025-ին։ Այս երկու օրուայ ձեռնարկները բացառիկ եւ շատ յաջող ձեռնարկներ էին, ուր ներկաները երկու օրերու ընթացքին ծանօթացան եւ վայելեցին այս երեք հայ գաղութներու պատմութիւններուն, մշակոյթին եւ աւանդութիւններուն։ Կիրակի՝ նոյեմբեր 23-ին, ունեցանք երեք դասախօսներ՝ Վրէժ Արմէն Արթինեան, Կարպիս Խորաճեան եւ Թոմաս Գորգիսեան։ Կիրակի՝ փետրուար 22-ին, ՀՕՄ-ի Գանատայի շրջանային վարչութիւնը հոգեհանգստեան պաշտօն խնդրեց ՀՕՄ-ի հիմնադիրներու ու բարերարներու, ինչպէս նաեւ Գանատայի շրջանի բարերարներու եւ մահացած ընկեր-ընկերուհիներու հոգւոյն ի յիշատակ։ Ռուբինա մասնաճիւղն ալ իր կարգին հոգեհանգստեան պաշտօն խնդրեց շարքերէն առ յաւէտ բաժնուած ընկերուհիներուն հոգւոյն ի յիշատակ, յաւարտ Սուրբ եւ Անմահ Պատարագի Սուրբ Աստուածածին Հայոց Առաքելական Եկեղեցւոյ մէջ։ Եւ ահա այսօր կը տօնենք ՀՕՄ-ի օրը եւ մեր մասնաճիւղին վերակազմութեան 60-րդ ամեակը։ Մասնաւոր շնորհակալութիւն կ'ուզեմ յայտնել ՀՕՄ-ի օրուայ յանձնախումբին անդամներուն, որ այսօրուայ ճոխ յայտագիրը կազմակերպեցին եւ սեղանի վրայ համեղ ուտելիքները պատրաստեցին մեզի համար։ Շնորհակալութիւն, ընկերուհիներ։ Մեր մասնաճիւղը նաեւ ունի հետեւեալ հինգ կարեւոր յանձնախումբերը։ Անդամական յանձնախումբը, որ կը զբաղի կապ պահելով մեր անդամներուն հետ, նպաստի յանձնախումբը, որ կը զբաղի նպաստներ ապահովելու մեր մասնաճիւղի զանազան ծրագիրներուն, ընկերային յանձնախումբը, որ կը կազմակերպէ մեր ժողովներու սկիզբի հիւրասիրութիւնները, ոսկեայ օղակ յանձնախումբը կը կազմակերպէ եւ կը համախմբէ մեր ընկերուհիները, որոնք կարող են օրուայ ընթացքին հանդիպիլ իրար հետ ընկերային մթնոլորտի տակ, եւ այս տարի ունեցանք ձեռարուեստի յանձնախումբը, որ կը կազմակերպէ շաբթական դասընթացք սորվեցնելու Մարաշի գործ 13 մասնակցողներուն։ Թորոնթոյի Ռուբինա մասնաճիւղը նաեւ մնայուն անդամ է Հայաստան համահայկական հիմնադրամին սկզբնական օրէն ի վեր եւ մեծապէս կը սատարէ անոր յաջողութեան։ Մեր մասնաճիւղի Գանատայի շրջանի 10 մասնաճիւղներէն մէկն է եւ անսակարկ նուիրումով իր գործօն մասնակցութիւնը կը բերէ ՀՕՄ-ի շրջանային եւ կեդրոնական վարչութիւններուն բոլոր ծրագիրներուն, ըլլան անոնք նիւթական կամ բարոյական։ Մասնաճիւղիս ընկերուհիները անդամ են նաեւ ՀՕՄ-ի շրջանային եւ կեդրոնական վարչութիւններու զանազան յանձնախումբներուն մէջ, բերելով իրենց շինիչ ներդրումը անոնց ծրագիրներուն։ Սիրելի ներկաներ, ՀՕՄուհիներ եւ ընկերուհիներ, եկէք միասին շարունակենք 116 տարիներ առաջ մեր հիմնադիրներուն սկսած ազգանուէր եւ սուրբ գործը, գործադրելով ՀՕՄ-ի նշանաբանը՝ ժողովուրդիս հետ, ժողովուրդիս համար։ Շնորհակալութիւն։ Մեներգ, «Երազ», կատարողութեամբ ընկերուհի Ռուբինա Քէշկերեան-Քէշիշեանի, դաշնամուրի ընկերակցութեամբ տիկին Թալին Արթինեան-Գլըպոզեանի։